Adadana malamega fara mo jonno zonzo yone botando tozona ne rajana ne zonle puwazoro hasi arabu na dala evala akpe ma de zonze putoko te no mese e kande ne pale le polo kyo polo nikoda polo la ngezeta bau ya de chichao sarakawa bidna puda tulu noyo kejang sumna landa chare polo yim la ngezeta laza lama jamde polo yim jamida yo ele ti tendu mise kulise e kulise mbubu yoyo tede zonzele siri ndem baze baze na be gbo pere ne church na da kpekpezu church da pele church da putomo numbu pawe ile echone na be ke temwa zoze zonzele siri ndu ni wela ke zonzele ela zonze wela kele pa kponu dum zingbe ya dema ka wiyo blanzwa agontola la bia sanda na bide njele mukuli abalokelezo chala jele no patem yoto montozo mirrose e valata lo nole tu man din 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 pelle ne vale ne bokong de gozo da pomude ne atome pomude di atome hawe setto be ele e valanya te tene berere na be tata so mo kolo nondo te de gozo akante ase pochone ne bana tumana gong le bana we pakpendine tende buese bonyo se ne buwazi kuzo yo buwazi tokata na we sukulu na we lelelele wa we pochona ne mbuba basa ba mane buwazi de gozo ne pa ba ferro yo ne tutoso ba yo pala pete tu mi yo ay adede na membe ne me yo ekwe kpaka ne de zonzele sidare yo mbubu yo yo sonzo bo yo ne yo milim video ge milim video gele milim video gele.